Kaze inshuti namwe bagenzi, nuko murumviriza Radio Peace FM. Erega namwe wese ashobora kugira icyo aterereza. Duhari ijambo ni kuri Radio Peace FM. Peace FM. Barahone mu kiyaga gitukura, ingabo za Farao zazize ukutumba kwa sebuja, ingabo za Farao ziragowe ziragowe zikiriko, ingabo za Farao. Kuva kera mu Misiri Farao nakandamiza, yatwaza akarenganyo igikenye n'umukazo. Uko biri kose mutatahuye twona gisubiramwo gisubiramwo. Si ukuvuga ngo sinatahuye ikibazo, ndiko mvuga umwuga wo kumenyesha amakuru. Mwo twishura kuri ico kibazo, kumbura umwuga tugenda kwiga buri munsi. Ndiko ndakwishura, nije ndiko ndakwishura muzeye iri kibongo na je ndafise uburenganzira bwo gucisha mu ijisho abamenyesha amakuru. Uko ico kibazo ingene ukibajije, ukibajije nk'uko ari umunyapolitike yoba ariko turahangana. Ubwa mbere uri umumenyesha amakuru, ikibazo cyo kwibaza ca mbere ni kimwe: ijya mipanga yavuzwe yuko yinjiye mu gihugu, ijya mipanga yinjiye mu gihugu ni ivy'ukuri? Nimba atari ivy'ukuri, ni kuki leta itabivuze, itabibeshuje? Nimba rero bitari ivy'ukuri, ni kubera iki abo bamenyesha amakuru babivuga bashaka iki? Bari babitumwe n'abandi? Ivyo nivyo bibazo vyo kurondera. Twebwe aho duhagaze nuko tuzi ico ari cyo umupanga. Barahone mu kiyaga gitukura, ingabo za Farao zazize ukutumba kwa sebuja, ingabo za Farao ziragowe ziragowe zikiriko, ingabo za Farao. Ego, Radio Peace FM y'ugwaruka, mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muriko muratwumviriza muri. Iyi ni Radio Peace FM mushobora kumva kuri wese akaburungu Radio Peace FM akaburungu com. Ubu mukaba muriko muratwumviriza muciye ku rubuga rwa Zoom. Mushobora kandi kutwumva muciye ku rubuga rwa Facebook, twabahaye liye canke link mushobora gukurikira ko kino kiganiro. Abo bigora bashobora kudukurikira baciye ku rubuga rwa Facebook. Nkuko musanzwe mubizi, haraheze hafi amezi 8 Sinduhije akoze ikiganiro n'iyi radiyo. Mu mwanya wabaye muto abanyagihugu ntibaronke ko bamubaza ibibazo, abandi twebwe twashoboye kumubaza ibyo twari twamuhamagariye, hama ntimwaronka akaryo kumbure ko kugira ngo mumubaze ibibazo. Ntitwigeze turambirwa kumurondera kugira ngo aze kwishura ku bibazo ibi na biriya, eka mbere natwe tuboneraho n'akaryo ko gutegura ibindi bibazo byo kumubaza. Umushinga ntahe Alex Sinduhije murabizi neza yuko avugwa ko ibitari bike kandi abarundi bakwiye kumenya neza nimba ibi na biriya ari byo, mbega babivuga kwiki? Abanywanyi mugambwe MSD abari ku butegetsi mu Burundi bobo babivuga ko iki? Turi kwigenekerezo rya 17 ukwezi n'ukwa gatanu umwaka w'2025. Ikiganiro niduhana ijambo. Reka nongere ndabaha ikaze, ndamusaba ariko baratwumviriza ku rubuga rwa Facebook, nongera ndanaramutsa abariko baratwumviriza ku rubuga rwa Zoom, ariko kandi nshimire n'abari mu buhinga bw'ivyuma bariko baratunganya aya majwi. Umushinga nta Alex Sinduhije nimba nyumva, reka ndaguha ikaze. Mwaramutse, mwiriwe. Mwakoze cyane kuntumira. Nk'uko uhejeje kubivuga, nivyo nari nemeye yuko nzoza kwishura ibibazo vy'abanyagihugu bazobaza ku bintu byinshi biba by'igihugu n'ibibabakiye. Ku byo nari nemeye, murakoze cyane kubona mwampaye aka kanya, murakoze. Ego, reka duhere kumbure ku kibazo kijanye n'ibihe turimwo, ibihe by'amatora mu Burundi. Mbere yuko nja ku bindi bibazo, nateguye ibibazo bitari bike. Ikibazo c'amatora muri kino gihe mu Burundi, mugambwe MSD mwebwe mukivuga ko iki ni urubanza rubaraba canke ntirubaraba? Sinzi amatora muriko muravuga yariyo, mugabo ari ary'amatora yo mu Burundi ajya asa amatora, MSD yavuze kuva kera yuko igihe cose atora azoba atunganywa na CNDD-FDD yonyene ukwayo, Abarundi iyindi migambo itarimwo mu itunganywa ry'ayo matora, ayo matora ntazoba ari amatora. N'amatora CNDD izi uwuzotsinda, ni CNDD yonyene, si higanwa n'Abarundi bonyene barabizi ko baja no muri ayo matora ku gikenye, ko nta matora ari mu Burundi. Muri make, nta matora azobaho ari mu Burundi, ni inkinamico. Mwama muvuga ngo nta matora ahari, ngo ni ikinamico, ngo ni ibyo bariko bararementanya, mugabo bakanka bagatwara. Ibi inyame ngo harimo no kutagira ico mubikozeko, nimba hari ibyo mwashobora. Ni intwaro zo mu kazo, ni intwaro zitwaza igikenye, nuko zigenda ziritunganiriza amatora hanyuma zikaguma ku butegetsi. Ni intwaro zitumviriza abanyagihugu, zitabaha ijambo. Niko CNDD FDD itwara. Muri make, CNDD FDD ni intwaro ya gisirikare. Abarundi ntibarava mu ntwaro ya gisirikare kuva muri 90 na 66 gushika uno munsi. Abarundi ntibarava mu ntwaro ya Abarundi ntibarahabwa ijambo ngo bitorere ababatwara. Hariho runani Burundi bwa bose rugizwe n'imigambwe itandukanye, baritabiriye ayo matora. Kubera iki mutohimiriza abanywanyi banyu mwibanga ntangire bashobore kubahunda amajwi? Ubwa mbere mu byo twumvise yuko ni n'ubwo runani rubandanya yuko amatora ari mu Burundi atari amatora. Ubu rero nta tubona igituma dushobora kubabwira ngo nibacire gutora ubwo runani, kandi nabwo ruvuga ko atari amatora. Mu bisanzwe uko twe twama tuvuga yuko mu Burundi atamatora ahari, ari intwaro ya gisirikare ikora amatora kugira ngo ihume amaso amakungu yose yuko ari intwaro rusange mu gihugu. Rero mutubwira ngo nitugende tubwire abanywanyi ngo nibaje gutora, kandi natwebwe tutayemera, ngaho nibaza ko muba mutugoye. Abanywanyi bari mu Burundi n'abantu babona ivyo mu Burundi ko icyo twoshobora kubabwira, barashobora kuja gutora kubera ko bababujije, babariye umutima, bakagenda gutora bakabirunda hasi ntibatora, kugira bije mu majwi adaharuwe. Ivyo turashobora kubibabwira bakabikora, kandi twebwe tube ngaha tutegereza kubibabwira. Barafise ingene bigishwa buhoro buhoro mu kinyegero, barashobora kubibwirwa. Yatora amategeko anigura abantu bato, igihe ciza carageze. Babohogwa n'Uhoraho. Muragabe abasigwa ba Farawo badushwayemo. Muragabe. Rwaruka rw'Uburundi, ubutigu burageze. Igihe c'amatora kirangwa n'imvururu nyinshi zihitana ubuzima bw'urwaruka. Ubu rero harageze ko mudakoreshwa n'abanyepolitike. N'iki gihe mu karere hari icuka kibi gifatiye ku njyane z'amoko. Ibibazo biduhanze ni vyinshi. Hari ubukene bwugarije igihugu, imiryango yacu ikamana ubukene buzura inzara, ibiza bisongera isibe, ikibazo c'ubushomeri urwaruka turimwo, tudasize inyuma itituka riteye ubwoba ry'igisata c'indero. Igihe c'amatora n'inyuma yaco, abanyamigambwe bari bakwiye kutwereka imigambi bafitiye igihugu mu gihe hari ubukene bw'igitoro bukabije, itituka ry'agaciro k'ifaranga ry'igihugu, iduga ry'ibiciro bikabije ku masoko n'ibindi vyinshi byibonekeza mu bisata byose mu gihugu. Iki ni igihe mukwiye gufatana mu nda mu kubaka icizere cy'igihugu cacu, mugakumira icoza kibatandukanya, kanatsinda muri bene mugabo umwe. Ikigo Credeje cishinze gutsimbataza indero n'iterambere ry'urwaruka mu Burundi kibasaba kwima amatwi abangushi n'abasesankuyoze, mugaharanira amahoro kugira dushike ku iterambere rirama. Ego, tukiri gaho nyene, wigeze kuvuga, sinibuka aho wabivugiye mugabo naravyiyumviye n'amatwi yanje, wigeze kuvuga ngo umugambwe CNDD ngo ntutere ubwoba Abarundi, ngo kuko wakoresheje amajambo ngo ubwoba bwanyu niyo ntsinzi yabo, mugabo ntiwigeze werekana aho intsinzi nyakuri yoshayura abo ariko uramara ubwoba canke yoshayura Uburundi. Je nibaza yuko namwe b'abamenyeshamakuru murabizi neza, mbega ega namwebwe murabikurikirana iminsi yose. Ubwoba nibwo butuma intwaro z'umukazo ziguma ku butegetsi. Inzira yo gushayura, yo kuva mu, yo kwirukana ubutegetsi bwose bw'agahotoro, bw'agasumiranyo, abantu bose no guhagurukira rimwe bakabwirukana, bakaja mw'ibarabara, bagahagurukira bose rimwe, no gutsinda ubwoba, bagahagurukira bose rimwe bakaja mw'ibarabara bakabwirukana. Mwarabibonye mu bihugu vyinshi vyarabaye. Simone igituma ico kibazo mukigarukana, namwebwe mushobora no kubivuga. Hari inzira twovuga nka zitatu zo kwirukana ubutegetsi bwa byo twita intwaro z'agahoto. Inzira ya mbere ni uko abantu bahagurukira rimwe bakaja mw'ibarabara bakabwirukana, bakagenda bakabwirukana, bakaja mu ntuze mu mabarabara, bakareka byose, bagahagarika byose bakabwirukana. Iyo ni inzira ya mbere. Iya kabiri ni inzira yo gufata ibigwanisho, bakagwana imigwi, bagafata bagashinga imigwi yo kurwanya igihugu, kuko igihugu gitwaza umukazo cishimikije mu nzego z'umutekano, ni ukuvuga igisirikare hamwe n'igipolisi n'iperereza, kugira ngo babisenye, bavyirukane. Iyo nzira nayo ni inzira ishobora guhitana ubuzima bw'abantu benshi, ni inzira kandi ishobora gutwara n'amafaranga menshi no kwitanga kwinshi. Iyo nayo irashoboka. Hanyuma ya nyuma ni inzira ishobora guhuza izo nzira zose zibiri, bamwe bakahaguruka bakaja mu mabarabara, abandi bariko baragwanya ubutegetsi, inzego zabo z'umutekano. Simbona igituma ivyo tubandanya tubiharira ko ngo tubiberekeye abanduze. Twebwe turakora politiki. Ivyo dushobora kubwira Abarundi ni uko batsinda ubwoba bagahaguruka kugira basenye iyo ntwaro, bayiruka, mugabo bagahagurukira rimwe ari bose, ari benshi, barashobora gusenya inuzeye bahagurukiye rimwe, batsinze ubwoba. Ivyo nivyo tuvuga. Ivyo navyo murabizi ko bikorwa mu bihugu vyose. Simone igituma ngo abantu muguma, ivyo twarabivuze kenshi, n'ubu turagerageza kubibwira Abarundi, n'ubu turabisubiyemo. Nibatsinda ubwoba, nibatsinda ubwoba bazokwirukana burya butegetsi. Kandi iyo abanyagihugu batsinze ubwoba niho demokarasi yubakwa, kuko igihugu baba bacigarurije, baba bacihaye kugira ngo abategetsi bose baze babumvirize, babumvire. Kandi iyo niyo nzira nyene yonyene ishobora gutsimbataza demokarasi, kuko ibihaye uburenganzira abanyagihugu bonyene bwo kwifatira igihugu cabo. Ego, wo kumva amajambo ushikiriza, ibyo uvuga, yumva ko utavuga rumwe na burya butegetsi bwa CNDD FDD. Yamarangira nawe uramaze kubyumva bivugwa, hari umuco wotanga iki kibazo no mu kiganiro giherana nakikubajije, mugabo ndagisubiramwo kumbure abariko baradukurikirana nabo bavyumve. Wotanga umuco ku kijanye no kivugwa ko woba warahinduye ivyiyumviro, utakiri wa mu MSD wa kera abarundi bazi, ahubwo usigaye ukorera ubutegetsi bwa CNDD FDD, mbere ngo mukorana mw'ibanga ntangere, mugabo abarundi ngo babimenye. Wotanga umuco? Urumva abarundi nimba barabimenye nta banga rikirimo. Sinumva nimba abarundi barabimenye, none umva ibanga rikiri kuvuga yuko tutagikorera mu ibanga hamwe na CNDD FDD, ico byoba. Bon, muri ibi bintu vya politike, ico navyizemo nuko uvyinjiyemo cane cane muri ibi vy'abarundi, binjiyemo udafise umutima ugumye n'umutima wo kurinda, uratebuka bita ukomoka, kuko nizo abantu bose baba barondera ko ukora. Ababivuga ivyo byose naba barondera yuko tutatukomoka, tukareka guhiganwa, guhangana n'ubutegetsi, kugira ngo NDD tuyirandurane n'imizi. Nagomba kubabwira ikintu kimwe hano. Ubwa mbere ababivuga turabazi, ntibarengana 10, ntibanashikana 10, kuko bavuga amajwi cyane bakabicisha mu nzira nyinshi, izo twokwita les supports za communication, ku ni nyinshi avec ingene ibintu vyo kumenyesha amakuru, ibintu vyo kumenyesha amakuru vyararonse cyane ibyo twokwita ibikoresho vyinshi. Uno munsi umuntu arashobora kuba gutanga inkuru kandi akayirondera akoresheje telefone gusa. Donc urumva rero ntibikimeze nka kera. Abo rero barabikwiza ahantu hose, mugabo abantu bose barazi ko atari byo. Kuwa mbere bategerezwa kumenya yuko CNDD-FDD yaratwiciye abantu benshi cyane, bararenga 6,000 abantu b'iwacu batwawe ubuzima na CNDD-FDD. Turafise amaliste yabo, turazi ababishe, turazi abatortuye, bamwe nta rengero ryabo tuzi, mugabo tuzoteba tumenye ibinogo vya benshi aho babashize, tuzoteba dutahe, kandi abantu tuzobahambana iteka. Icya kabiri, tufise abantu benshi, ni twebwe turi umugambwe ufise abapfunzwe benshi, bararenga 13,000 bafunzwe, baba MSD bafunzwe. Hanyuma muri abo hariho abantu twagendanye, tuzinanye, nzi abantu babandanya babaraba n'abantu b'abanyamugambwe, bamwe babikora ku giti cyabo, abandi babikora mu nzira z'umugambwe, na twese tukagerageza ivyo dushoboye. Icya nyuma, hari dufise impunzi nyinshi, ni twe turi umugambwe ufise ziriya mpunzi zose mubona, zose nyinshi, twovuga nk'ibice birenga 70% nabo muri MSD. Rero abantu ngabo barahaguruka bakagenda n'agati mu ryinyo ngo twebwe ngo jewe ndashobora gukorana na CNDD-FDD. Nagomba ndababwire, nta muntu n'umwe Mu Burundi uno munsi ashobora kuvuga yuko arwanya CNDD-FDD kundusha. Abo bose babivuga barakoranye nayo, na bamwe bamwe babivuga ndetse barariye n'amahera y'aba CNDD-FDD, bamwe bamwe ubu bafunzwe. Abo bose babivuga barabizi yuko je ndashobora gukorana na CNDD, kandi barazi ingene ameze. Ivyo arivyo byose CNDD yoyo irabizi, kuko irabona ibintu twandika, irumva abashikiranganji babagendeye ivyo bababwira, irumva barabwirwa ibintu byose, ibihugu byose birababwira ivyo turimo. Ega barabizi, bobo barazi ko tubagwanya, kandi atana agahengwe na gatoyi tubagirira. Abo nabo babivuga murareka babandanye, murareka babandanye. Igihambaye ni gushika n'ahandi mere nka wa wundi ntawubuza kuja kuvoma n'induru z'ibikere. Tuzobandanya ivyo turiko. Sinduhije, umengo usigaye wemanga ko ubu unya ariwe watanguje umuhari RED-Tabara. Sinibaza ko hari ibintu ari binakenewe kuja muri izo mbari zo kuvuga ni bande batanguje RED-Tabara. RED-Tabara yatangujwe n'Abarundi, reka ivyo arivyo vyose yatangujwe n'Abarundi. Twebwe turaba MSD, je ntwara umugambo MSD, sintwara RED-Tabara, ivyo ndabisubiyemo, kandi nuko bimeze. Ariko RED-Tabara ni bariya bagwanyi ba RED-Tabara ni intwari zacu, ni intwari z'Abarundi, ndabashigikiye cyane. Umugwi RED-Tabara uravugwa, nk'uko bivuze urahari, mugabo ibikorwa ntavyo, canke bikorwa mwibanga. Wewe umugenzi wabo canke wewe mushikira, hari ibikorwa byo gukiza Abarundi? Bon, kubwanje ibikorwa vya gisirikare si ukurasa gusa. Ibikorwa vya gisirikare ni vyinshi. Ibikorwa vya gisirikare, urigisha abasirikare, urabagira iperereza, urabamenyereza, ukiga na ryari umwanya wawe ushobora gutera umwasi. Ahanini mu byo tuzi twumva nuko umuhari RED-Tabara uri muri Kongo, urahanganye n'abasirikare b'Abarundi, baragwana. Ibirindiro abasirikare b'Abarundi bari bariko RED-Tabara yarabibakuyeko bitari bike, bari muri Nuzeye, bari muri Kongo. Kongo nayo iri mu ntambara, barafise ibibanza vyabo, nibo batunganya ibintu vya gisirikare. Ibintu vya gisirikare bifise uko bitunganijwe. Kugwana birafise umwanya wawo kuko birategurwa. Ivyo navyo biraba abantu bategura bajya abasirikare nyene n'abakuru babo ba gisirikare babitegura. Ego, nabajije ikibazo kigira kiti umuhari urwanya leta y'Uburundi RED-Tabara wagiye uragirizwa ko wagiye uragandagura Abarundi bagenzi babo bari baratanguje ibikorwa vya gisirikare byo kubora igihugu, harimwo abo muhari Forebu na FPB, abango ibirindiro vyabo byaratewe n'umuhari wa RED-Tabara, mbere hakavugwa n'ubwicanyi bwakorewe mu bwoko bw'Abatutsi b'Abanyamurenge bo muri Kongo, nabo bamuhari RED-Tabara. Ibi hari ico ubizi? Mbere umenyesha amakuru, nimba RED-Tabara yaragwanye canke ikagira ivyo yakoze, mwe murashobora kubirondera mukabironka, niko kazi k'abamenyesha amakuru. Kandi iyo muriko muravuga ngo RED-Tabara. Yarishe abantu b'abanyamurenge. Mwe murabamenyesha amakuru, mugenda mukagira amatohoza, mukavyerekana nimba ari ivyo, mukabishyira ahabona. Atari ivyo naho mubandanyije mubivuga, bavyita slogan. Je niko ndabifata. Mubuze ngo Red Tabara yarateye abantu, yarishe abanyamurenge, nimugende mubirondere, mubitohoze, muzane amazina y'abo bantu b'abanyamurenge yishe, muvuge aho baturuka, ni bande, imiryango yabo, muvuge byari byabaye, circonstances zihe, abaresponsable bo mu gisirikare babikoze. Ivyo vyose nuko bigenda. Murabamenyesha amakuru, genda mubirondere. Nta hantu na hamwe birigera vyandikwa, birigera bivugwa n'abantu baba bariko baracyoza Red Tabara. Nimugende namwe mubigarukana, nimugende mubitohoze, mubizane. Nayo zo kuvuga ngo baragandaguye abaforebu, baragandaguye. Amatohoza twayatanguye nuko nyene twariko tuyahera iwanyu. Kumbure tuzoheza tugerageze no gushikira bari abo bivyega, abo bivugwa ko, turabe ko hari umuco botanga. Niyo mpamvu twari tukibajije, ariko inyishu waduhaye twayumvise. Hari nagomba nababwire, hari abasirikare benshi b'abanyamurenge tuvugana, baratubwiye yuko ijya campagne yo kuvuga leta barakoresha abanyamurenge ko ari campagne yizwe n'abantu baraho tudashaka kuvugira ngaha, kugira ngo batyoze Red Tabara, bayisambure. Urumva rero birazwi, abasirikare nabo n'abasirikare b'intwazangabo zo mu banyamurenge zitubwira. Muri abo harimo abarundi, harimo n'abanyamahanga. Iki ni ikibazo nkoramutima, ni ikibazo kidasanzwe kuba umuhari Red Tabara ukorera mu mashamba ya Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, bikaba bivugwa ko yoba iheze ikagandagura abo banyagihugu, na cane cane bo mu bwoko bw'abatutsi, abanyamurenge. Hama wewe ukavuga ko hari abantu mwaganiriye bavuga ko iyo ari campagne yo gutuka uwo muhari, canke wo gusubiza hasi, canke wo gushaka guca intege umuhari Red Tabara. Iki inya n'ikibazo nkoramutima kidasanzwe. Nibaza ko abarundi n'ubundi bari buze kubibabaza. Ibi ndabizi neza, nibaza ko cari ikibazo gikwiye umuco uhagije kugira ngo kumbure ntituzongere no kukigaruka. Ubwa mbere abarundi bo nimubanze mumenye yuko je ntatwara Red Tabara kandi ntari umuvugizi wayo. Murashobora kuza murabarondera mukanababaza. Ivyo ngomba gusa kuvuga ngaha nuko bayinyegeka ko cyane, mugabo ko abantu mutegereza kumva yuko abantu bose b'intwari barondera kwirukana irya ntwaro uko baba kose, naho inguvu baba bafise ziba ari nke, naho zizoteba ziduge, naho baba bafashe ibuye bagatera irya ntwaro, abo bose tuzobashigikira, twebwe tuzobashigikira, kuko irya ntwaro ntayo dushaka, turayirwanya kandi ntituzoruhuka tutayisenyuye. Nitutabishobora abana bacu bazobishobora, abana bacu nibatabishobora bizoshobora abuzukuru bacu. Donc ni ibintu tutazohagarika, ni ibintu tudashobora guhagarika. Turizeye yuko tuzoyisenya. Rero ikibazo cyo kumbaza ibintu vy'aba mwe muri abamenyesha makuru, cyo kubaza ibintu vya leta, nimugende mubirondere, murebe muvuga ibintu vya propagande z'abantu bashaka gusenya leta, bashaka no gusenya ivyo twokwita résistance y'abarundi. Abarundi barakeneye, bafise igihugu cabo, barakeneye gutaha mu gihugu cabo, barakeneye igihugu gitekanye, bakibemwo mu mahoro, batagenda bakebaguzwa, basonegwa n'ababatwara, babayoboka, babakorera ivyo babemereye. Nivyo twe turiko turarwanira. Ego, reka mbandanye n'ikibazo, ariko mbandanya kwibutsa ko mushobora kutwumva. Muciye kuri wese atakaburungu Radio Peace FM mukumva ikibiriraho kino kiganiro. Mutumire mwamwumvise ko ari Alexis Nduhije atwara umugambwe MSD, hama kandi no ku rubuga rwa Facebook muriko muratwumva. Mu kanya turaza kubaha akaryo kugira ngo namwe mubaze ibindi bibazo. Jewe nsa n'uriko arasozera ibibazo nari nateguye. Mugabo Alexis, reka ndakubaze kijanye n'ibintu byo kuja hamwe. Uretse Leonidas Hatungimana, ndazi ko mutogwana mu ndana Minani Jean Minani, ndazi ko uheruka kuvugana kera na Chovino mu Gwengezo. Uko biri kose babamvuga inyumvira wogira ngo ntimusangiye amagorwa abarundi barimwo. Ari ubwo niba abarundi ntibazohava bibaza ko Alexis Nduhije ari we kibazo, kuko buri gihe usanga ari wenyine. Ikibazo cyawe ni n'ubundi ngira nsubire ndababwire ivyo nama ndababwira abamenyesha mbakuru, muba muri icirore ca societe. Abantu barashobora kuvuga ibintu vyabo, kenshi na kenshi baba bariko bafise bimwe banyegeza canke ibindi bavuga kubera ko bashaka kwishira imbere, kwishira ahantu hameze neza. Rero abamenyesha amakuru ni mwebwe mukubitirwa kuja kubirondera kugira mumenye muti ni bande bavuga ukuri. Ni mwebwe twokwita filtre mwoshobora kwerekana ninde ni bande babesha, ni bande bavugisha ukuri, ni bande bari mu ntumbero. Ibintu vy'igihugu si ivyo kuja gufatana mu nda, ibintu vy'igihugu si ivyo kuza gusinatirako. Nibaza ko ikibazo tuba turimo abarundi nuko nyene twama tugomba gukinisha ibintu vy'igihugu, ega turabikinisha. Ivyo vyose muhejeje kuvuga nibaza ko ari ivyo baba bababwira, ivyo nivyo kugomba gukinisha ibintu vy'igihugu. Kuki mutababaza bobo bafise inani zirenga zitanu? Izo nani zirenga zitanu nizo twoja mu nani ziye. Hari inani zirenga zitanu, umuntu wese afise urunani rwiwe, zirenga zitanu nimuziharura, hanyuma mugaca muvuga yuko ari twe twanka kuja hamwe. Twoja mu runani ruwe, hari inani zingahe? Iyo abantu bababwiye bati nimugende mukore urunani, hanyuma bahejeje bagaca babwira uwundi ngo genda ukore urunani nawe, baheze bakabwira uwundi ngo nukore baba tayari baba bahejeje kubagabura. Hanyuma ikibazo kica kiba bande, kica kiba twebwe twatanguje urunani kuva narababwiye n'undi abisubiyemo. ADC Kibiri yavukiye mu nzu iwanje mu Kinindo. Murababaza bose abanyepolitike bose bari muri ADC Kibiri, yavukiye mu nzu iwanje mu Kinindo. Muravyumva, ntitwigeze tuva muri ADC Kibiri, twarababwiye ibintu vyose twabonye muri ADC Kibiri vyarondera gusenya uze MSD. Narababwiye ko twagize inama, twahamagawe mu nama muri Tanzania, nkagenda nkasanga ni jeje nyene nashitseyo bakamfunga. Muravyumva, ivyo vyose biba vyakozwe n'abandi nabo turi kumwe. Mugabo ivyo ntivyaduciye intege, twarabandanije turi mu runani rwa ADC Kibiri. Senarede yaratanguye, twari turimo, kandi twashaka yuko Senarede ikomera. Murezo nyenda mubaze ibintu byose vyishe Senarede. Abantu badashaka gukora ibintu bakamara mu manama yo kuvuga abandi, yo kwiga ingene bakubita imyereka abandi, baza bose mwavuze Leonidas, nimubabaze bari muri Senarede, nimubabaze abo bose banduze wavuze ba Chovino, wavuze bavuga inyumvira, bari baryohewe muri Senarede ko bayivuyemo. Hanyuma ubu uko bafise inani zirenga zitanu, tuja mu nani urunani rwewe. Abarundi nibabanze bige bamenye igituma badashobora gukorana, nibabanze bige neza barabe mbega ni bande babateranya, bakababuza kutakorana, bakababuza kudahuza. Ivyo nibabimenya Bazoca baja hamwe, bakorere hamwe, bazoza bafise inzira yo gushobora nibavyikuremo bo bonyene, nibibavemwo, bareke. Umwe baramubwiye ngo nagende ngo nashinga urunani hariya, ngo bazomugura umukuru w'igihugu. Uwundi hariya ngo ni nashinga urunani hariya, ngo bazomugira umukuru w'igihugu. N'uwundi bagira ingani zirenga zitandatu, bose ngo bazoba abakuru. None hazoba abakuru b'ibihugu batanu mu gihugu, ko igihugu kitwaba n'umuntu umwe? Nibabanze bige igituma bataja hamwe. Twe twarakimenye igituma tutaja hamwe. Reka rero dukore ivyo dushoboye bishobora gutuma tuzoshika kanatsinda ejo naho twoshika. Dushoboye gushika, ntituzoshika twenyene, hazoza Abarundi bose bari hanze, kandi nta kintu na kimwe kizoshobora gutanguzwa nabone batarimo. N'abandi ejo barashobora gushika bakadutanga. Bashoboye gushika, Imana zikabafasha bagashika, natwe tuzoba dushitse, kandi tuzogenda nibaza yuko bazohamagaza abega n'ibibazo bya politike bose, bakicara kugira bumvikane ibikurikira. Twebwe ntitwanka kuja hamwe, ahubwo nitwige uko tuja hamwe neza, kandi tuje hamwe kugira ngo dushike ku kintu ciza ku gihugu. Mugabo ntituje hamwe kubera umwe wese afise uduharuro twiwe, afise abamubwiye ko bazomugira umukuru w'igihugu, ivyo amajambo nk'ayo, hanyuma bakagira inani zirenga ngo tuje guta umwanya muri ivyo bintu. Voilà, twebwe ntituri ikibazo, kandi turavugana n'abantu benshi. Naho mwavuze ngo ntituvugana n'aba n'abariya, ibintu bya politike zo kuramukanya ngo canke mugende musangire, muje mu kabare igihe cose, canke mugire ibiki, twese ivyo turimo. Ibintu bya politike no gukora politike, mugakora, biraboneka ko tubikora. Abo dubikorana barahari. Turavugana n'abantu bo mu mashirahamwe atahagaze mu bintu bya politike, kandi turanabakeza, barakora neza, barakora cane. Nabo turabahanuza, turababaza, bakaduhanura, tukavugana nabo. Ntibashobora kuvuga ngo turebe ngo ntituvugana n'abantu. Turavugana n'abantu baraba ivya politike, mugabo ntituja ngaho ngo tuje mu bintu vyo guta umwanya gusa, ngo abantu ngo ntiduheruka kuvugana. Tuvugana iyo hari ibintu bikenewe. Ari Shovino afise ibintu bikenewe ashaka kumbaza, arashobora kumbaza, akandondera, tuzovugana. Muri hari ibintu vyo kuja guta umwanya gusa, ntidushobora kuja guta umwanya. Guta umwanya ufise akamaro kawo, na cane cane ku Barundi bagowe, bakeneye kuzova muri aya magorwa. Nico gituma umwanya dukeneye kuwukoresha kugira ngo dushobore kubakura muri ibi bibazo. Ego, nsigaranye ibibazo bibiri, nce mpa ijambo abandi. Harigeze kuvugwa mu minsi yahera ko hinjiye mu Burundi amakontinere y'imipanga. Leta ntiyandika ibeshuza, umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD ntiwasohora urwandiko rubeshuza, ariko Alexis Nduhije hamwe n'umugambwe PPD Ijambo urongowe na Leonidas Hatungimana abarimwe mwandika mubeshuza ayo makuru. Wogira ngo mutwarire igihugu mu buhungiro, wogira ngo hari amakuru mwari mubizi ko atariyo. Ibi bintu urabivuga kwiki? Bon, encore une fois, ndiko ndaba mungirira ikigongwe, ndiko ndabacishamo ijisho abamenyesha amakuru, kuko ikibazo ni vyiza kukibaza gutyo, mugabo ukibaza nk'uko uri umunyapolitike, ntukibaza nk'umumenyesha amakuru. Uko biri kose mutatahuye twonagisubiramwo. Gisubiramwo. Si ukuvuga ngo sinatahuye ikibazo, ndiko mvuga umwuga wo kumenyesha amakuru. Mwo twishura kuri ico kibazo, kumbura umwuga tugenda kwiga buri munsi. Ndiko ndakwishura, nije ndiko ndakwishura muzeye iri kibombo, na je ndafise uburenganzira bwo gucishamwo ijisho abamenyesha amakuru, uko ico kibazo ingene ukibajije, ukibajije nk'uko ari umunyapolitike yoba ariko. Ariko turahangana. Ubwa mbere, uri umumenyeshamakuru, ikibazo cyo kwibaza ca mbere ni kimwe: ijya mipanga yavuzwe yuko yinjiye mu gihugu, ijya mipanga yinjiye mu gihugu ni ivy'ukuri? Nimba atari ivy'ukuri, ni kuki leta itabivuze, itabibeshuje? Nimba rero bitari ivy'ukuri, ni kubera iki abo bamenyeshamakuru babivuga? Bashaka iki? Bari babitumwe n'abandi? Ivyo nivyo bibazo vyo kurondera. Twebwe aho duhagaze ni uko tuzi ico ari cyo umupanga mu gihugu. Mu 88, igihe ca Ntega Marangara, inganda zatikiye kubera rumeurs zatanguye gutyo nyene. Hanyuma izo rumeurs zaje zituruka mu gihugu c'u Rwanda. Ico gihe yari intwaro yo kwa Habyarimana. Bakwiza rumeurs hose, zirakeya tension. Leta y'ico gihe yibajije yuko kutabivuga ariko guhumuriza abanyagihugu, mugabo haratanga, haca haza ibiri, haca ibirenga, abantu barapfa. Ivyakurikiye murabizi. N'ubu mu Burundi abantu barazi gukoresha ibihuha kugira ngo ubwa mbere baduze amacakubiri, inzangano z'amoko, baduze inzangano z'intara. Barabizi kubikoresha, cyane cyane amareta yajyana agahotoro, kandi canke abanyepolitike benshi babifise mu burambe barabikoresha. Twebwe rero dushaka kuja mu nzira yo guhumuriza Abarundi. Iyo ijya mipanga yari kuba yarinjiye mu Burundi, twari kubivuga ukundi kandi tukabigwanya. Ijya mipanga ntiyigeze ijya mu Burundi. Nta kamaro rero ko kuja gushigikira abantu ariko baraduza ibihuha bishobora no gutikiza inganda. Twe turakeneye ko Abarundi babaho. Nimba leta itabibeshuje, birayiraba. Nayone ishobora kuba yiyumvira politike muri izo nzira zo gutikiza inganda, zo kwica abanyagihugu. Twebwe rero turi muri izo nzira, ni naco gituma twafashe iya ngingo yo kubibeshuza. Kandi nimba ari abagabo, baze batuvuguruze, batwereke yuko ijya mipanga basi yagiye mu Burundi, batwereke ukuri, batwereke yuko twe twihenze. Nimba twe twihenze, twe tuzovuga yuko babitweretse yuko twihenze, bazoba ari abagabo, tuzokwemanga, tuzovuga, tuzosaba ikigongo ko twihenze. Ariko turazi neza ko tutihenze, kandi twabigize mu gukiza. Ntitwabigize, ntitwashatse kwinjira muri izo biharuro byo gukoresha amaraso y'Abarundi kugira bashikire inzira za politiki. Ego, unyishuye neza. Ikibazo ca nyuma imbere yuko mpa abandi babaza ibibazo, akaryo ni rwanyu, mufise isaha yose yo kumubaza ibibazo mwifuza. Muba muritegura, muba muri tegura bari kuri urubuga rwa Facebook, mu byandike, turaza kubisoma. Ariko Karangwa, mumenyesha makuru, na agenda busabe ivyo bibazo byose muze mubigirire amatohoza. Mwabajije, mwerekane ukuri aho kuri, muze mwerekane yuko imipanga yinjiye mu Burundi canke itinjiye. Itinjiye, ibibazo bihere, mubwi abantu bose bamenye aho ukuri kuri. Muvyumve neza. Mugende murondere ivyo vy'Abanyamurenge bapfuye, atabahari icyo kihave. Jewe mba mu Bubirigi. Abarundi benje barakunda kumushirako kuri ivyo bya leta bara, ariko ntaco bitwaye, barashaka babandanye. Kuko sinanga ko ndayishigikiye. Jemba mu Bubirigi aho mwibaza aha hariho ibintu bita justice compétence universelle. Aho bibaza yuko iyo abanyagiriza canke bakagiriza ko nari ndimwo muri ivyo bintu vyose, aho mwibaza ko mba nidegenze. Urumva ivyo bintu vyo kumenyesha amakuru, vyo kugenda bagenda baduza ibihuha, turabizi aho biva, kandi ababikora ntibarenga 10, nabibabwiye. Reka turaza kubana. Ego birumvikana, kandi mu by'ukuri natwe n'amatohoza twifuza kuzokorana cyane cyane ku bijanye n'ibivugwa ku Banyamurenge, cyane cyane bagandaguwe n'umuharire Tabara. Ayo matohoza bitebe bitebuke hazogira igihe natwe tuyashire ahabona. Ntituzotinya ibyo tuzoba twabonye, kuko ni kimwe mu byo twiyemeje tuza gukora uyu mwuga. Ibyo byose uvuga birumvikana, kandi Abarundi baba bakeneye umuco. Rero tugira tubabaze ikibazo ca nyuma, kumbure abandi babe baritegura kubaza. Mu kubaza murashobora kwandika, murashobora gusaba ijambo mukirije ikiganza, kugira ngo tuze gukurikirana uko mwagiye muraza. Alexis Nduhije, muri Afrika hariho ikibazo cyo kwizigitiza ku butegetsi, kudashaka kurekura, kudashaka kuva ku butegetsi, ari naco kibazo no mu Burundi gihari. Ugasanga bavuga ngo mpaka Yesu agarutse, umuntu akibaza ati Yesu azoza ryari kugira ngo aba bantu bave ku butegetsi. Ugasanga ni kibazo ibi inya mubona byotora nuwuhe muti, kuko muraza mukavuga umuntu akumva ibyo mushikiriza akumva ni sawa, mugabo bikamari kwa kundi umugabo CNDD-FDD tukabandanya uri ku butegetsi ntihagire ikintu gihinduka. Ibi inya mubona byohera gute mbega mu Burundi? Byo kundi mbabarire iki kibazo ndakigire kirekire, kuko ndashaka ko mukitwishura neza. Mu Burundi hoba iki kugira ngo by'ukuri habe guhanahana ubutegetsi biciye mu mahoro, hama kandi atavyo kwizingimatiza ku butegetsi, ko imigambwe myinshi yagiye irahaca yagiye ivuga ko izohava bigoranye, imwe yahavuye ku nguvu, iyindi yagiye irakamangana. Ni gute twosezerera ibi bintu? Je sino kwishura ibintu vyose vya Afrika, muga ndashobora kuvuga ibintu vy'iwacu mu Burundi, ko nivyo bituraba, ni navyo tudukanira. Mu Burundi hari ikibazo ca politiki cihindukirije mu moko. Hari amoko abiri, hari n'ubwoko bwa gatatu. Urumva amoko ntabaho, nkuko nama ndabivuga iwacu, ibijya vyubatswe n'abakoloni, mugabo twaratevye turatinda turavyemera. Tuvyemera iyo dutanguye kwicana tuba twavyemeye, tuba twinjiye. Reka rero twemere yuko hari Abahutu, Abatutsi n'Abatwa. Abahutu n'Abatutsi bagwanira ubutegetsi, ivyo navyo ni politiki. Ivyo tumaze kubona ni uko Abatutsi barafashe ubutegetsi bishimikije igisirikare. Bagifashe ubutegetsi kera bari kumwe n'Abahutu, ivyagiye birakurikirana murabizi, sinshaka kwinjira mu bintu vyose vy'akahise. Barafata ubutegetsi babutwaza umukazo wa gisirikare. Mu vyo bigisha cane cane babwira Abatutsi nuko demokarasi izoza kuba kumara Abatutsi, nivyo bigisha kugira ndabifunyafunya. Twebwe twarabikuriyemo, turabizi, twakuriye mu Kamenge, twakurira mu bwoba, abavyeyi baratubwira yuko Abahutu bazoduhonya, turabizi, twarabikuriyemo. Hanyuma Abahutu nabo bakavuga bati nibo benshi, niba nituje muri demokarasi Abarundi bonyene bitorere abatwara. Ni nako vyagenze mu 1993, atsinda Umuhutu Melchior Ndadaye, afata ubutegetsi baramwica. Birabaye, murabizi byabaye. Ubu Arusha yavuze iki mu bisanzwe? Arusha yavuga yuko bahaye abanyagihugu kwitorera ababatwara, nico Arusha yashitseko, abanyagihugu bitorere ababatwara. Uno munsi hatwara umuhutu, abahutu bari mu gisirikare, abahutu baratwara leta, byose niko bimeze, ntitujye ngaho ngo tubidehe. Hatwara umuhutu kandi nibo benshi, niko bavuga ko aribo benshi, ni benshi. None batinya iki kugira demokarasi? Abarundi bonyene bitorere ababatwara, batinya iki? Twebwe rero mu bituraba ko tugomba kugira ngaruke ikibazo cyawe, inyishu izokuraho amacakubiri y'ubwoko, izokuraho izi ngorane zose twicana dufatiye ku moko, izokuraho iki kibazo cya politiki, inyishu nuko duhereza ijambo abarundi bakaba aribo bitorera abatwara. Batoye umuhutu atware, batoye umustanderi w'umututsi atware, batoye ndazi umushingamateka w'umutwa agende abatunganirize amategeko. Nuko nivyo bizozana, bizokuraho izi ngorane, haba ingorane z'amoko, ingorane z'ubwicanyi zo gusesa amaraso, canke izi ngorane zose zivuga intara n'ibiki, n'ingorane washaka ibi byose byo kwiba imitungo y'igihugu, canke gupfungira abantu ubusa, kubuza abantu kuvuga, ibyo byose bizohava ari uko abarundi bo bonyene bitoreye. Kandi nta mutegetsi yatowe n'abanyagihugu arondera kuzosubira kubasaba ko basubira kumutora, azogenda ngo abakorere nabi, ngo abibe ivyabo canke ngo abangaze. Iyo niyo nzira yonyene izotuma dusubira dushobora kuronka igihugu gitekanye. Nayo ibi bamwe bavuga ngo ntihagume intwari y'umugambi umwe, canke ngo ntihagume ngo turi ngo ni twebwe. Erega ndayishimiye nimba ari umuhutu sabahutu, nimba ari umuhutu ari ku butegetsi sabahutu bose bari ku butegetsi, kandi sabahutu bose bamwemera. Nagende naze yitoze, azitoza abahutu, yitoza abatutsi, yitoza abatwa, abarundi bazogoma umwe muri abo yobatwara, mugabo abara amajwi yabo. Ivyo nivyo bizokiza igihugu. Ibyo rero murashobora kuvyita demokarasi. Benshi hiyo ibintu iyo abantu basi ubutegetsi bacatangura kuvuga ngo izo ngo ni ivy'abazungu, ni ivy'abazungu, ngo twe ntabyo dushobora. Uravyumva, benshi iyo basi ubutegetsi niko bavuga, iyo batabufise ivyo navyo bavuga. Ejo bo bakura ku butegetsi, hajya uwogenda akagenda muri prison akegera Bunyoni akamubaza, Bunyoni no munsi ndavuga nabi demokarasi, mugiye mumurondesi ntituvugana, jewe sinshobora no kumushikira. Mugabo bamwe ubu uko atakiri ku butegetsi, genda mumubaze ivyo yiyumvira, azobabwira ko ijya ntwaro y'umukazo. Mugabo akiri hajya ku butegetsi kuri ijya ntebe yavuga iki? Yavuga ko demokarasi ari iy'abazungu, ari iz'abazungu. Demokarasi si ivy'abazungu, demokarasi ni ukuvuga guhereza ijambo abanyagihugu bakitorera ababatwara. Demokarasi ifise inkingi zine: ni ugutora, ubwa kabiri ni ubutungane ataho buhagaze, ni ukutanigana ijambo, hamwe no kugira ivyiyumviro bitandukanye. Ni inkingi izo zine, nico bivuga demokarasi. Rero ivyo nitwabishobora tuzova muri izi ngorane zose. Ivyo rero nivyo twebwe umugambo MSD turwanira. Nico gituma dushaka yuko CNDD FDD iza ikicarana na twebwe, tukavugana abantu bose turi mu vya politiki, tukavugana uko amatora ategerezwa gutunganya. Ntituzosubira mu mpari za Arusha. Ibibazo by'abahutu n'abatutsi barabivuze, byaraheze. Ingene bashobora kugaburana ubutegetsi barabivuze, byaraheze. Dutegerezwa kwicara twumvikane uko amatora azogenda, bigahagarikwa ibintu vyo kwiba amatora, igisirikare kikagira akazi kacu, igipolisi kikagira akazi kacu, iperereza rikagira akazi kacu, ibyo byose ivyo bita tukagira doctrine, ivyo bita doctrine z'izo nzego ziraba umutekano, atari doctrine zishingiye kwica abanyagihugu, kuko za doctrine z'ivyo bisirikare vyose kuva muri 66 ni za doctrine zo kwica abarundi. Rero nihagera ko dushobora kubihagarika, nivyo tubwira leta y'u Burundi kwiza tukabivugana. Alors ivyo rero tuzobihagarika gute? Tuzoshobora kubishikira gute kugira leta y'u Burundi ize yicare icunye ngo tumvikane? Nababwiye n'inzira zitatu. Iya mbere ni uko abarundi bose bashira ubwoba tukaja mw'ibarabara tukayirukana, canke ni uko abarundi bose dushira inguvu hamwe tugafasha, tugahaguruka tugafasha imihari cyangwa umuhari urwanya leta yifadikije ibigwanisho. Ubwa gatatu nuko dukoresha izo nzira zose uko ari zibiri, niko ico kizotuma leta ishobora kuza kwicara tukavugana. Kimwe muri ivyo gishobotse, ico kizotuma leta iza ikicara tukavugana uko demokarasi igiye kubakwa mu Burundi, abanyagihugu bakubahwa, bakubahirizwa n'ababatwara. Cira birarura barabaheze ngo muhingwe muramagabura, barahone mu kiyaga gitukura, ingabo za Farao zazize ukutumba kwa sebuja, ingabo za Farao ziragowe ziragowe zikiriko, ingabo za Farao. Kuva kera mu Misiri Farao nakandamiza, yatwaza akarenganyo igikenye n'umukazo, yatora amategeko anigura abantu bato, igihe ciza carageze babohogwa n'Uhoraho. Muragabe abasigwa ba Farao badushwayemwo, muragabe ibisigarira vy'ingabo z'ibirya nino birasasika. Cira birarura barabaheze ngo muhingwe muramagabura, barahone mu kiyaga gitukura, ingabo za Farao zazize ukutumba kwa sebuja, ingabo za Farao ziragowe ziragowe zikiriko, ingabo za Farao. Itwaje imiheto n'imbunda iturara ku mugono, yitwaza akadenderezo igitsura n'iterabwoba, biruka inyuma y'arasamani bakagwanya batabasubiza, igihe ciza kizogera bazobohogwa n'Uhoraho. Muragabe basigwa ba Farao badushwayemwo, muragabe ibisigarira vy'ingabo z'ibirya nino birasasika. Cira birarura barabaheze ngo muhingwe muramagabura, barahone mu kiyaga gitukura, ingabo za Farao zazize ukutumba kwa sebuja, ingabo za Farao ziragowe ziragowe zikiriko, ingabo za Farao. Kwibera mu mukazo hari igihe amanyanga azohera, ikimoko kiba umuziro, umurasa wese yidegembye, umunyagihugu nawe yimbure, gufungwa bigabanuke, homogene ziba umuziro. Ico gihe namugambwe yemwe uzobuvugwa. Irarura barabaheze ngo uringwe muramagabura, barahoneye mu kiyaga gitukura, ingabo za Farao zazize ukutumva kwa sebuja, ingabo za Farao ziragowe ziragowe zikiriko, ingabo za Farao. Kaze nshuti namwe bagenzi nuko murumviriza Radio Peace FM, erega namwe wese ashobora kugira icyo aterereye. Duhari ijambo ni kuri Radio Peace FM.